Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad xedmeɣ les boulettes n courgette di la sauce tomate gratinée. Ad teḥwiǧem kilu n tkurjiṭ ad t-trapiḍ deg umecṭuḥ-nni. Ad teḥwiǧeḍ taqrurt n ticcert, yiwet n Jumbo, ad wen-fkeɣ fait maison, akken i xedmeɣ, ad wen-fkeɣ le lien ddaw la vidéo. Teḥwiǧem tibṣelt, snat tmellalin, 150 grammes ufermaj râpé, 150 grammes la chapelure, rḍel n ṭumaṭic ad t-trapiḍ, tijɣelt tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ, lemleḥ, daki zɛiṭra, tlata iferrawen n rrund, tijɣelt tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tebwaṭ, les épices, ad teḥwiǧeḍ cwiṭ ifelfel aberkan, gingembre, lkesber, cwiṭ lkemmun, cwiṭ n lkurkuma. Tura ad ssewweɣ la courgette-agi di zzit, neɣ zzit uzemmur. Ad tt-ssewweɣ alma ffɣent yakk waman. Ad d-rnuɣ cwiṭ lemleḥ. Ad tekk di lemleḥ ad s-d-issufɣen yakk aman-is. Ur tt-ǧǧeɣ ad tekk akka alma tekkaw yakk. Tura di lweqt ideg takurjiṭ attan tettewwa à petit feu akka, ad rreɣ la sauce tomate-nni-inu. Aql-i uqmeɣ zzit, ad rnuɣ tibṣelt. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli cwiṭ. Ad tiswil cwiṭ akka. Ad tifel. Ad as-rnuɣ tura mi yeqli cwiṭ lebṣel akka. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic-nni n tebwaṭ ad teqli daɣen. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic-nni n tebbuyt. Ad d-rnuɣ les épices-nni. Jumbo yakk, lemleḥ, ifelfel azeggaɣ. Akka s-d-uqmeɣ nnefṣ n ticcert-nni. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ i les boulettes. Nnefṣ ad d-uqmeɣ akka. Ad ten-ǧǧeɣ akka. Lemleḥ, ur tettut ara Jumbo yesɛa cwiṭ n lemleḥ. Ulamma Jumbo-yagi-inu il n'est pas salé aṭas. Ok, i xedmeɣ. Axaṭer mačči deg frigidaire i yettrusu, la congelé, tcongelé, à chaque fois ḥwiǧeɣ ad ssewweɣ, ad d-ddmeɣ yiwet. Donc, il n'est pas salé am win yettnuzun. Win yettnuzun yesɛa les produits chimiques, yesɛa conservateur-nni, diri-ten yakk. Donc, ḥaǧa industrielle yakk, il faut l'éviter. De préférence, ad yexdem bnadem ḥaǧa n uxxam. Ḥaǧa n uxxam, teẓriḍ acu yellan deg-s, teẓriḍ. Voilà. Ad teǧǧeḍ tura ad yeqli akka cwiṭ. Lebṣel, ṭumaṭic, ad kecmen yakk les épices akka deg-sen. Ad yefsi jumbo-yaki. Umbeɛd, aql-i sseḥmuyeɣ nnefṣ litre n waman. Ad tsuqmeḍ aman, ad teǧǧeḍ ad yeww. Ma tewwa tkurjiṭ-agi tura ad d-uɣaleɣ ɣur-wen yakk d la sauce-agi rouge. Tura attan tewwa, tecreb yakk, amek i tuɣal cwiṭ. Ad teww à petit feu. Mbeɛd mi tt-twalam teḍleq-d i waman, ad tjehdem cwiṭaḥ i ufurnu akken ad tecreb. Tura atan tecreb yakk aman-nni, ǧǧiɣ-tt semḍet. Tura ad uqmeɣ les boulettes. Atah ticcert-nni d-ǧǧiɣ liwelli. Ad s-tt-uqmeɣ da. Ad rnuɣ ad s-d-rẓeɣ snat tmellalin. Snat tmellalin. Timellalin ad yeṭṭfen les boulettes-nni. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ufermaǧ râpé. Akka ad as-suqmeɣ sufella. Akka. Ad s-d-rnuɣ la chapelure. La chapelure-agi tura, nekk atan nniɣ-akent-d 150 grammes de chapelure. Tura ma yella txelḍemt-tt, ad twalimt, ad tuqmemt des boulettes. Ma yella ṭṭfent iman-nsent, ṣafi la chapelure-nni tecreb yakk aman-nni i d-yeggran, azzug-nni yakk. Ma yella twalamt-tt tellexs, parce que aql-aɣ nuqem-as timellalin, ay tt-iṭṭfen yakk. Ma yella twalamt-tt d taleqqaqt, rnumt-as. Ɛla ḥsab la chapelure-agi, ɛla ḥsab kennemti amek ad tuqmemt. Voilà, atan. Ad txelḍemt yakk akka. Mbeɛd ad tt-teddmemt akka, des boulettes. Ad twalimt. Ma yella twalamt-tt akka teṭṭef iman-is, akka. Ad teqlimt, c'est bon, attan teṭṭef iman-is. Ma yella twalamt-tt telqaq, rnumt-as la chapelure. D ayagi. Tura ad uqmeɣ yakk les boulettes-agi, ad tent-neqli. Atan tura uqmeɣ-tent les boulettes, anti. Moyennes, ur tent-tuqimeḍ mecṭuḥit, d tilemmasin kan. Aql-i sseḥmuyeɣ zzit, ad tent-qliɣ. Akka. Normalement teḥma. Ad tent-teqliḍ yakk d akkaki. Akka, on est obligé ad nesnulfu des recettes i warrac akken ad ččen la courgette. Parce que ur tt-ḥmilen ara aṭas warrac. D'ailleurs, même imeqqranen, llan wid ur tt-neḥmil ara. Akka, ur s-ttḥulfun belli la courgette ur yelli. Un gratin, les boulettes. Akka. Ta lxeḍra yak arrac ur tt-ḥmilen ara. Donc il faut créer des recettes, de nouvelles recettes. Bac ad tetten lxeḍra. Teččur les vitamines, teččur, telha i la santé. Et pour tout le monde. Anti nziɣ-tent, point anti bien doré. Tura ad tent-id-kkseɣ, akka ad ddunent. Ilaq ad tent-tessudmeḍ mliḥ si zzit. Wa ternuḍ ad tent-terseḍ dans une assiette i yesɛan le papier akken ad yecreb zzit. Le papier-nni ad yecreb. Bac ad nekkes ɣas bnadem zzit, yelha. Pour la santé, bnadem tura ilaq ad yettxemmim ara ɣef la santé. Zik bnadem la itett kan, ur kan ad yečč. Ma d tura, non. Qwant les maladies, qwa kullec. Donc, bnadem ilaq ad yasi iman-is, ad iḥader iman-is. Atan tura tewwa la sauce-nni rouge. Les boulettes-inna qliɣ-tent. Ad teddmemt ciṭṭaḥ la sauce, ad tessumt deg winnat, di le moule-agi. Akka. Voilà. Ad tpuzimt irkul, twalamt lkaɣeḍ akken i yecreb yakk zzit. Ad tsersemt yakk les boulettes akka. Ččurent yakk swaswa. Tezmiremt ad ternumt fell-as la sauce akken. Ad s-tekksemt d'abord les feuilles-nni n rrend yakk d zɛiṭra. Attan teggra-yi-d tzayed la sauce. Ad s-tuqmemt afermaǧ-nni sufella, akka. Ad tegremt le four. Ad yefsi kan ufermaǧ-agi. Yakk ad teṭṭef ḥamu ma yella ur d-yewwiḍ ara lweqt imekli neɣ imensi. Voilà. Tura terra ɣer le four. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa le gratin. Muqel. La courgette-nni tecreb yakk la sauce rouge. Il a l'air très bon. Bnin aṭas. Ur tettaqalen ara imi nniɣ yakk, i d awen-nniɣ yakk belli d la courgette i yewwan daki. Voilà. Atan ad wen-d-sekneɣ. Ad wen-d-bḍuɣ yiwet. Ad tettwalim. La boulette. Voilà. Ssarameɣ ad tarḍemt la recette-agi. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime. Abonnimt à la chaîne Aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.